Deftere annabi Mika. Mika e mo jooɗi nder gondi gariri pamardi mbiyetendi Murshed, gondi les laamu Juda. O wa'adi jamanu e annabi Isaya. Ko nder laamu Isra'ila yaadake sendama ɗiɗi, laamu woylawu e laamu fombinawu. Laamuji ɗiɗi ɗi'i ɗi ganyi dokaji Allah. Ɓiɓɓe Isra'ila e ngaɗa ko njiɗi fuu. Ngam non Mika wagginiɓe e wolde Allah. Emo wi'a ɓe ngongu laamu mangu ngu Asiriya no waroyay, ngu nyaamay leydi Urusalima woylaari, ɓe sankitayndi. Ɗon ma emo waggina ɓe, emo nodda inde Baabila. Mo wi'a Baabila no wadday do'ere mawnde dow Urusalima. No annabo'en koriɓe mbi'ayno, Mika e meta e mbattudi Allah dow ko ɓiɓɓe Isra'ila mbaɗata. E nder surawol 3 emo wi'a emi heewi Ruhu Allah, nden emi metana on nder bawɗe maako, nden e aadilaku. Ko o wi'ata ɓe woni ganyuki Allah ɗi ganyoton mo e njayriki woni. En nji'a e defte ɗuɗɗe e meta dow maajum. Mika waggini ɓiɓɓe Isra'ila ngam kiita Allah garayka dow maɓɓe. Fuu e non Mika e waddana ɓe kammunde nder wa'ajuuji maako. Emo wi'a Allah no rimɗinay leydi Isra'ila nder aadilaku maako. To en sendi deftere nde geɓe ɗiɗi, en nji'ay kuuɗe ɗe e njayri. E nder yeɓre arandere, Mika fuɗɗiri e wagginore dow ardiɓe ɓiɓɓe Isra'ila. O windiri ɗum e bindi jimi no Allah bangirta hakkunde maɓɓe, no wanno dow hosseere Sinai, yiite e surga, leydi fuu no dimboto. Na o waray ngam o waada alkawal e maɓɓe no o waɗno ndenno, amma e ɗo o wari ngam kiita. Gaɗa duuɓi 500 ɗum ɓiɓɓe Isra'ila ganyi Allah, Mika natti gari hon pamaron pamaron gonkol nder Urusalima, kawtukol hoore e ɓiɓɓe Isra'ila ngam ganya Allah. Emo wi'a ɓe na ko neeɓi Allah waranay on. Ngam ɗume o wagginiri ɓe ni ni? Mika hocci haɓre e ardiɓe ɓiɓɓe Isra'ila. Emo wi'a ɓe on kawri jawdi, on wuyɓe tetoɓe ɓe yittare, on kawri jawdi na seɗɗa. Onon e Ahab e iyalu maako on gujji gese daga goɗɗo bi'eteɗo Nahor. En jiyay ɗum nder deftere Laamiɓe arandere, surawol 21. Fuu e noon na gam annabo'en Isra'ila ɓe ngala goonga, amma e ɓe njiɗi goɗɗum ko welnanta ɓe ɓerɗe, kono denol Allah gam ko moye. Mika wi'ayi Allah no wanyay on, o renata Isra'ila. E nder bindi Mika en ji'ay no ardiɓe Isra'ila annabo'en ɗalɓe ko'e maɓɓe ngam kutira ardare nde Allah hokkiɓe nder siya goonga. Eɓe njaɓa seede ngam ɓe nyo'a goonga, eɓe kolla ɓe jawdi ɗowtare, amma ɓe ngalana eɓe teta gese maɓɓe ɓe kokka woduɓe jawdi. Ɓe ngalana ko to suuɗo belna, ɓe ngala kammunde. Waɗuki hallende nde'e holli ɓe njewi dokaji Allah gonɗi nder Attawra ɗi Allah hokkiɓe ngam iyalu Isra'ila fuu tokka, ngam ɓe kakkilana ɓe ngalana wonɓe hakkunde maɓɓe. En nji'ay ɗo kiita Allah dow goɗɗi leƴƴi baɗeyɗi kalluɗum bono ni gonɗi nder laamu Isra'ila woylawu e Urusalima nder haykaliru. Ɗum rufi daraja haykaliru ndu. O so'i hakkilo maako nder bagginore maako, nder boliɗe ɗe o timminiri nder ko nde yeɓre. Emo hokka ɓe kammunde no o waɗuno ndenno nder bindi jimi maako. Emo wi'a ɓe Allah o gaynako boɗɗo, o waroyay o hisna on, onon orde maako. Emo siftorana ɓiɓɓe Isra'ila, o wartira hakkilo maɓɓe nder kammunde. Emo holla ɓe jikku Allah e iri no laamu maako wa'i. Nder bagginore ɗiɗaɓre nde o timminiri e gondi ɗowdi no haykaliru Isra'ila sankitirte, Mika wi'i Allah no ɗalay wonde nyalnde ɗum hossay on, onon wonɓe nder haykaliru ndu, ɗum yara on leydi massungaku. Allah bo no waɗay ɗum, o wonday e moɗon, o hebbitinay gariri maako e yimɓe maako fuu ngam muuyo maako dow Isra'ila gonɗum dow e les, ngam leƴƴi duniyaru fuu ɗi doggoyay ɗi garta Urusalima. To Allah woni ɗon, o laamoto leƴƴi duniyaru fuu, o hokkayɓe jonde jam nder duniyaru. To en ndaari timmode geɓe ɗiɗi ɗe e ɗe ngoodi kammunde mawnde e nder yeɓre waraynde wonde nder deftere nde'e, ɗum hollay en goɗɗum boɗɗum siryaɗum nder jimi ngam kammunde Isra'ila waraynde ɗo yeeso e leƴƴi duniyaru fuu. En keɓti Asiriya ɓe ummanto Isra'ila, ɓe nyaama ɓe konu, ɓe njahra ɓe massungaku, amma Allah no rimɗinayɓe, o wartirayɓe leydi maɓɓe. Ɗon ɓe ekkitoto wolde Allah nder Urusalima. Laamiɗo kisnowo waroyay daga nder lenyol Dawda, ɗum danyaymo nder Baytalami, o laamoto Urusalima. O wartiroya yimɓe Allah e timmode laamiɗo kisnowo. O laamoto nder laamu Allah e moƴƴere dow leƴƴi duniyaaru ko riiɗi. O waddanayɗi barka kamɓe e Isra'ila. Amma e nder sarel ngel Jemirawo no wadda e aadilaku. O ittay hallende e hakke nder duniyaaru e yeɓre timmode nder deftere nde'e. O so'i hakkilo meɗen dow bagginoje, o hokki en hammunde, emo sembiɗina nawnanaɓe, ɗum wartiranayɓe risku maɓɓe. Ardiɓe Isra'ila ɓe tokkay ko Allah wi'i, tiya hakkilo maɓɓe ɗum ndenno ɗum sankiti lesdi Isra'ila e ɓiɓɓe lesdi ndi. E ɗo en jiyay wolde ɓurde mangu nder boliɗe Mika, kanjum woni Isra'ila so'oyto to Allah. O wi'i en: an ɓi neɗɗo, ɗume ɓuri welgo? Ɗume Jemirawo hammorima? Waɗu aadilaku, yiɗu yurmede, lestin hoore maɗa to Jemirawo Allah. Ɗum woni ko ɓiɓɓe Isra'ila gaɗata fuu. E noon deftere nde timminiri e wonde wolde mawnde nde kammunde. Isra'ila ɗum ɓi neɗɗo jooɗiɗo feere maako nder semtende e do'ere. Ɗum ko hollata dow ɓiɓɓe Isra'ila woni ɗum sankitayɓe, ɗum yahra ɓe leydi masugaku. Allah e rara nder moƴƴere maako, o tori Jemirawo ngam o yaafanoɓe hakkeji maɓɓe. Ngam ɗume Allah nanatamo ha yaafanoɓe ɓe yimɓe ɓe ngala hoolare, wanyoɓe yimɓe e si'a hakkilo maɓɓe to e nder jimi nder yeɓre ɗiɗaɓre. O holli en, o wi'i ngam ɗum jikku Allah. Moy hawtete e Allah jafotoɗo hakkeji, muñanayɗo ɓe ngala hakkilo, ngam emo andi moƴƴere Allah e bawɗe mayre, monnere Allah o kiita maako. E nder yeɓre ɗiɗaɓre o siftori e alkawal Allah, sey o wi'i: a hollay Yakubu yurmende, a waadi alkawal yidde e Ibrahim faa a hunanake mo. Nder boliɗe ɗe ɗiɗi ko o hollata dow alkawal Allah to Ibrahim e iyalu maako daga nder deftere fuɗɗode, ɗum wi'i leƴƴi duniyaaru fuu Allah no barkiɗinayɗi e laawol iyalu Ibrahim. Barka ɗiɗaɓa ngare ka dow leƴƴi duniyaaru dole sey to Isra'ila holli hoolare maɓɓe to Allah. O holliri ɗum dow kiita Allah e kammunde wonde nder deftere annabi Mika.